gidiyoruz. Bizim numaramız sende var. Tamam. Aa. Bir şey yok. Hiçbir şey. Yani stabil yani hayvanın kemiği. Bence hiç. Şurada bir tane var. 3 tane çekirdek var şimdilik. Evet. 1, 2, 3. Şurada bir tane. 2 tane vardı. Bir tane burada. Ha şu başarıda var mı diye bakayım. 3 tane yok. 3 tane bulduk. Şimdi bunda açık yara çok yok ya. Hadi. Evet. Tamam. Geriden. Sağ bacağında kırık da vardı. Daha önce çektiğimiz röntgen filminde kırığı tespit ettik. Tekrar bir röntgen filmi çektiğimizde bölgede kemik uçlarının, kırık uçlarının birbirine karşı geldiğini ve tam bir kırık değil, yani yarım bir kırıktı. O yüzden hiç açıkta riske atmayalım istedik. Destekli bandajı alacağız. Stabil duruyor. Yalnız mermi çekirdekleri vardı içinde. Deri altına kadar inmişlerdi. Onları aldık. Mermi çekirdeğini çıkarmak için açtığımız enzisyonlarda oraları tekrar kapatmak için dikişler attık. Pansumanını yaptık. Şimdi destekli bandajı alacağız. Kısa sürede de iyileşeceğini düşünüyoruz. Çünkü zaten çok kısa bir zamanda kemik zarında oluşum, birbirine tutunma vardı iki kırık ucunda da. O yüzden çok kısa sürede iyileşeceğini düşünüyoruz. Özel harekat timlerinin dağlık alanda beslemiş olduğu bir canla birlikteyiz. Şehrimizde bu tip vakaları hiç görmeyiz. Görmek de istemeyiz. Sahipsiz sokak hayvanı sorunu diye bir şey yoktur. Sahipsiz sokak hayvanlarının sorunu vardır. Biz de bu sorunlara gönüllü veteriner hekimler olarak, haytap tedavi olarak destek veriyoruz. Bizlere bu imkanları sağlayan Haytap Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz. Haytap'ın bağışları nerede kullanılıyor sorusuna işte en büyük cevap bu canımızın yeniden adım atmasıdır. Emeklerinden dolayı herkese teşekkürler.